Howard Fryer, one of the most legendary players to ever play for Calabramo. Oh, teme, si quieres, ¿no? Teme si quieres. Teme. Ütlen siis sama asja eesti keeles uuesti, et Howard Fryer, üks kõige legendaarsemaid mängijaid, kes Kalevkraamos kunagi mänginud on. Tere! Tere. Mis... sa tulid esimest korda Eestisse aastal 2004. Praegu on aasta 2023, 19 aastat on vahet. Mis on linnas teistmoodi või mis on kõige rohkem sinu jaoks muutunud Kõik selle on 20 aastaga? teistmoodi, see näeb täiesti teistmoodi välja. Et, kõik hooned on ilusam ja kõik on teistmoodi. Inimesed on, ütleme, ma ei taha öelda sobulikum, aga rohkem nagu avalik. Sa olid üks nendest mängijatest, kes aitas üles ehitada sellist Tallinn-Tartu rivaali siis 20 aastat tagasi. Et mis on võib-olla mingid mälestused sellest ajast Tartu vastu mängimisest või kõik see saal ja publik ja... No see oli, sel ajal ei olnud neid ülekandeid nii palju, et siis kui tahaksid vaadata mängu, siis tuleb saali tulla ja siis sellega oli enimus mängud nende vastu, saal oli täis, eriti kui me olime Tartus, atmosfäär oli super ja jah, see oli väga äge nende vastu mängida finaalis. Kes su lemmik Tartu mängija on, kelle vastu sa ise mänginud oled? Kes sulle meelde on jäänud? Kelle vastu ma mängisin? Just. Kindlasti Daniel Dane, et ta oli tark mängija, väga tark mängija, väga hea mängija. Ja enne vahem me mängisime sama positsiooni, sest siis me mängisime nagu kaitses üksteisele vastu. Ja, aga jah, et kindlasti Timo vastu oli raske mängida. Me enne juba korra siin omavahel mainisime, et sa mängisid Heiko vastu ka. Mis Jaa. sa Heiko kohta oskad öelda või milline mängija Heiko oli? Heiko oli tark mängija, et okei, ta tuli nagu pingist tuli, aga ta oli väga tark mängija, ta tundsin kõik, mis mina tahaksin teha, et näiteks, et kui ma tahaksin runnata vasakule, ta oli selline, nagu ta mõtles juba välja nagu treener. Ei ole üllitus minu jaoks, et ta on nagu treener tänapäeval. Aga jah, ta oli tark mängija. Aga sel ajal oli nii, et kui mina mängisin Kramoga ja Timo mängis Tartus, siis väljaspool väljaku me nii väga ei suhelnud. Nagu, nii. Et, aga noh, päris, et meil on natukene hea ühendus nagu, omavahel, kui me näeme suu veel. Aga noh, ma juba teadsin, et Heiko kindlasti tuleb treenerina. Et juba 20 aastat tagasi oli näha, et Ta Heiko oli saab tark, treener. jah, ta oli tark, et kindlasti, et tagantjärgi, et jah, see oli ilmselge. Kas sul on meeles mõni Tallinn-Tartu selline kas finaalmäng täitsa või mingisugune play-off'i mäng? Jaa. Tead, et see on minu jaoks natukene naljakas, sest ma mäletan, kui me kaotasime nende vastu, sel ajal oli ehitustöörist ja kui ma mäletan õigesti, siis mingi videot on ka ülemas kuskil. Aga me oleme plus üks ja ma tahaksin vahet luige teha, et oli nende välja. Ja siis see oli täiesti lull, mis ma tahaksin teha. Ja ühesõnaga mina kukkusin maha ja siis keegi tuli appi ja süüt läheb nagu edasi, siis Ronin viskas viimane hekk kommune sisse ja nad võitsid. Aga see oli täiesti minu süüdi. Kas see on niisugune hetk, mis jääb natuke pikemaks ajaks Jah, hingele kripeldama aga ka? tead, et minu töötaja ikka tänapäeval, ta jagab see video igale poole, et ta närvitab nii väga minu peale. Hüppame siis ajas natuke edasi. Et sa ilmselt oled kõik need 20 aastat Kalev Cramo tegemistel silma peal hoidnud ka pärast seda, kui sa Ja enam ise ju ikka. ei mängi, et kuidas võib-olla klubi sinu silmis muutunud on? Kindlasti on rohkem välismaalased ja
Muidugi võib-olla eelarve on suurem, siis saab pakkuda, saab teenida nagu noh, võib-olla kvaliteet mängijat on nagu parem. Ja ka on, mis on ka hea, et nad ikka leiavad kohalikud noored, kes ka mängivad nendega. Et see on alati kiv näha. Mis sa selle aasta meeskonnast arvad? Treenerid, mängijad? No, et see ei ole lihtne, kui on see oli Heiko esimene aasta siin ja muidugi, et lootus oli suur ja noh, et tegelikult neil oli minu meelis edukat hooaeg. Okei, see ei lõppi. Eurocup lõpp oli natukene raske, aga see on sport, see on korvpall. Aga ma arvan, et see on ikka hea baas, et nad saavad edasi minna, kindlasti kui nad hoiavad nagu kõik kokku. Kas su lemmik mängija on sellest hooajast? Kindlasti Hugo Tom on mu lemmik. Ja mis sa arvad, kes see aasta tiitli koju viib? No, ma arvan, et see on juba läbi. No, Tartu on ka tubli, et neil on olnud ka edukat hooaeg. Kas oli karikad või ei, see oli, kui nad võitsid. Eelmine aasta karikas, jah. Ja eelmine aasta karikas. Ja neil oli ka edukat hooaeg, aga kui sa vaatad, et Kramo vastu on ikka nende jaoks raske. Ma arvan, et see on minu jaoks huvitav, et sest kui minu mängisin, siis oli, sul oli vaja võtta 4 korda. Ja tegelikult see on, sest vaata, kui sul on vaja võtta 3 korda, siis see ei ole tegelikult selge, kes on kõige parem võistkond. Kui sa saad aru. Aga kui sa võtad 4 korda üks võistkonna vastu, siis on ilmselge, et sa oled kõige parem. Aga 3 võidu, nii kõik on võimelik. Aga ma arvan, et on juba raske nende jaoks. -2 eduseis. Ma arvan, et see on juba läbi. Aga eks vaatame.